Baycun Oyan. İş bitti mi Tangut? Bitti. Tüccar ve iş yaptığı bütün adamlar öldü. Güzel. Gündoğdu hayvanlarını ve kilimhanedeki değerli mallarını satamayacak. Ovada kardeşleri Dodurgalılar bakalım ne yapacak? Uzun ve soğuk kış günlerinde bakalım ekmeklerini ne kadar bölüşecekler. Efrasiyat ne vakit gelecek? Haber gönderdim, tez vakitte ulaşır. Şu sefil hayatta en zevk aldığım şey savaşmak. Lakin daha çok zevk aldığım şey nedir bilir misin Tangut? Savaşmadan zafer kazanmak. Kayılarda, Dodurgalılarda olgunlaşmış mürdüm eriği gibi birer birer kucağıma düşecekler. Zevkinize hayranım Baycun Oyan. İçimizde büyümüşsün. Ekmeği bölüşmüşsün. Lakin bir gün gelmiş, aksakallı babamı ağlatmışsın. Kocamış, ak saçlı anaları. Kardeşlerimi öldürmüşsün, kardeşlerimi. Pul etmişsin, akça yüzlü gelinleri. Öksüz komutsun, ala gözlü bebecikleri. Tutmuşken gayrı korumuyum seni lan. Kara pusat kılıcımı çekmeyince, kanlı başını kesmeyince, o uğursuz başın toprağa düşmeyince, kardeşlerimin öcünü almayınca korumuyum seni demiş. Tepegöz gibi canavarlarda, ağzından ateş fışkıran ejderhalarda bir gün Ertuğrul Bey'imiz gibi bir yiğidin elinden hak etti belayı bulur. Hatta Noyan gibi iblisler de.